Kita kembali lagi adik-adik. Mainan ada di mandi bola dan playground adik-adik. Silahkan saksikan adik-adik. Mantul, mantap. Kita akan menyaksikan. Silahkan saksikan adik-adik. Ini akan seru sekali adik-adik. Dadah, ayo kita saksikan. Mainan ada di mandi bola adik-adik. Taman bermain yang asik.
Wow, seru bukan? Kita akan memberikan tontonan menarik kan adek. Ada mandi bola. Wow, itu ramai sekali. Bolanya warna-warni teman-teman. Terima kasih sudah menyaksikan. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Ya kan? Nanti kita akan update mainan-mainan baru teman-teman. Dadah.